Tala fo tala nei fo yaso mai lo le tio Polynesia le aso lua le lona lua sfuluono me. Ua feilo iai le palemene o Samoa mo lana fonotanga fa mawina lo iai le so lua ono me lua o lua ono. O le fontanga al palemene le so umai tawina o le ano fo ia umai lava no fo le mota. E wina fa se esel fai pulo le tu malo sa fata lua le fionga tu ia pa le toa. Mai le HRPP mo le fas I fafo mai o le palemene. Ma mo le mawina I le molinga alo na tu malo le fai ungol vai aso taluai. Peta ia alo ia ila na pa mawaenga mai I le HRPP I le fono le so. Te watu ai vai malo faanga tato tu malo. La tato fase tuangan. Ina fine family ina manonga. Tu la fono tu mau le mota. Ma tu la fono fenga palota. Leleo te fa piatwai na wofio ngal fono fitalai. Ile tai tu maus fam talanga po te wa ma altar nei. Paula fam talanga. Pa manu ruatu la wofio ngal fono fitalai. O lo Italia pel taun ungol fa amsinonga o palota mo le faipule le tu malo fale alilitasi, malona faipule le fionga toe lupe po mulinu kuone semo. Ai o le faipule fau filfilia le tu malo vai maunga tolu, le fionga lau timu ia wele se va ai lea wa ia toe sao fa ia lana foa. Ina ua pa ul faipule filfilia mai le palota tele, o le lua o lua lima le fionga tai ali seu. Lau timu ia wele se va ai. Tu inatu lo nei lima I vai lele le nei aso fao me lua afe lua sfulu maleono. Aole ia fio mai le sulu sfono I lua mo le laulau mo lana tautonga o te wala watu ina ia e tu laia o faitawina tu la fono lai titi o a mio tawaloa ale palemeni. O le faipule leo vai maunga tolu o taati ai nei fo I tangi I le whaamsinonga whaasanga ilona manu malo. Ua whaamautu mai nei le pulenga o whila wa inga ile lau ele le si tia o pasese mo pasi ma taxi I le tunu. Ina ua talo ai nei lana whilo inga ma lau whai pasi ma lau whai taavale lau pasese la iti po taxi. I le fono le whai ai le tai au le so. I le tau le se fulu le mota sa mo le LTA vai tele. O ta ua pulenga le LTA o le fono lea o le atala no ai fuafuanga a le pulenga mo le si itanga o pasese o pasi ma taavale lau pasese la iti. O le vai aso taluaina masi ia tuaile asosi le stala o le au fai taxi I le atunu. E wheiloa I le fionga le pale mia matalo sanga se fsosoani le si itanga lea utalia. Ma whautuaina le taitai o le malo ina ia o e whaia se wheiloa inga mawhatala noa I tu uma e tataona soa lau pule mo le whaamoe moe. O le taiminei e pule lava le avtavale ia ilana pasese ao ma le pasese. E iei faltavale whaamamalu la e o avtavale peta ia le o avtavale umai usta ia na ia inga. E o lava I le ula I totono le taavale o lo moli mawina. E iai ave taxi o lo te e pasese, ai afe I le pamukesi autu. E iai taxi e malomaloa lava la to walesi I le taimi wa te e le pasese. E iai fo I taavale le ngata o le palapalao no foa ai o le manongi le manuia sa itulau. O le fautuanga le fionga le taita o le malo I le asosio le au fai taavale laiti. Ia whaatala noa tūlanga umai sotanga I le whaale le ia atili o le au aunanga. Mai o le se fulu I le tai au nei, e wheilua iai, whai taxi, ma pasi I le whale Samoa o le LTA vai tele. Inisio Tala, o le taamilusanga luna tolu sulfitu o le vai lima Malisi International Sevens, le ana sau noi le fionga le pale mia sunga la au le mali e tōpula te vau le watea, pula te vau Forsi Schmidt. O le ainga Malisi na o mai whaatasi ai, o se ainga I whialo whani. Na awai suyo uni la kapi Samoa, o le ngāruenga le nā ua mauai le tai au o le wheiloa inga. Tolu sulfitu tausanga le o staimi le titi le taumwhai mainga o le lakapi. Whaaftai al palemia le langolango a Samoa I uni uma I le atunuu ua tau wai le whaamoe moe o Malisi. Na ia whaaftai a tamata alo uma na whaafai le mai so I fuata alo le kalapo o Malisi I le malo le whaaya ea I le ingoa le ainga Malisi lea olo o iai le ingoa tau le leia. Ua tofia le fionga le palemia e avea mwhata mao Malisi. Mai na ia sao noa o ia le whai mea whata fulu e mana o mia o na whaia le lei. Wa fua iai le malo le lima sifulu a feta la mo le taamilusanga le nei o le tūto tasi. O tūto tasi umalava o lumanai e whai ai le taamilusanga le nei
e sami ai le saulotonga o Samoa. Ai ola ngani le whiunga palemia mo malisi alo fangia le lakapia Samoa, alo whane le uni lakapia lo tātua tunu. Lea ua sauni le malo e whai mele lei, wa umafoi ona saini le malianga ma Australia au mai le 5 miliona mo Samoa. Ai se lau miliona Samoa i le 5 tausanga. 20 miliona i le tausanga. Mai e tālo sanga ai mo malisi e tūla i mai fo la mea le meo lo tupu nei i le lakapi Samoa. Ngai fo le fuafuanga le malo e fausia se fale ta alo fau, se stadium fau, se malai ta alo fau i fale ata, ina ia mawhai o nau foia e le wha se fuluafe ma le sili atu tangata. Ia umane le 5 tausanga le nei, ua le lei se malai, mai mana unia se malai le lei, ona ua tāpunia le alakalapu e pe ona ia sao noa. Maturi mata ia ai, le aunga ia po le sini o le sisi ngā fualu olu ono, Samoa ua tasi mo se amatanga fau. Ua whaasolo ina toi fo i umausu ngā whono mai atunu o e mamao. Ale kale sia whaapotaptonga Kirsiano Samoa le umano le lua mai aso, o lana whaata singa maasani ai le lau muai malua. Na tamuai i whono le mafta ngāti nā ma whono komiti SSE. O le whakasa o lo numera silia ona tangata lotu i le atunu peitai. I le feeling o taitai o NATO sanga fau. Lu olu fitu o whaase ea ne ai Reverend Elder Palemia tau ili. Ile to finga taitai fono. Reverend Elder ene fatu le sa lea ua sui taitai fono. Mai o le a ave ai ma taitai fono i le fono tele o le tau sanga fau. Reverend Dr. Taipisia le ilua o le whailau tusi o le fono tele lua olu ono. Ma Reverend Associate Professor VCC sanga whaifi au Samoa ma te utupe whiriwhiria o le whanotele lu olu fitu. O le luna whaa ele nei o aso talu na ta ape le whanotele a malua lu olu ono. Ai o Tala na o le nei tūlama i lau le Tio Polinisia manuia taulmanga toil nei aso.